Tutti un uomo eh raga, tutti un uomo Raga, attenzione se entro, Luca Raga, braccia larghe Bravo Cimo Raga, oh, dentro Oh, dentro Vai, arrig course A tua papà ammenti, eh Mattia, mattia, mattia Fa видно il mattino L'alberova 99 3 L'alberova Guardi lì, è sempre Guardi qui parli Guardi qui Guardi pot contradditt department Guardi c grilled Sapi qui Guardi qui Guardi qui Guardi qui Guardi qui